Entonces, el propósito de Kapalabhati es para subir energía, pero también para activar energía en tu cuerpo sutil y en tu cuerpo físico, para, como preparación para el resto de la clase de yoga. ¿Okay? Cuando enseñamos Kapalabhati, hay muchos pasos, y por eso es importante leer los pasos mientras yo explico o describo. ¿Ok? Entonces, primer paso, especialmente para principiantes, es poner una mano en los abdominales y el otro en el sacro para sentir la bomba, este efecto de bomba en el estómago, los abdominales. ¿Ok? En Kapalabhati acentuamos la exhalación. Hay una otra forma, se llama Bastrika Kapalabhati, donde la exhalación y inhalación son lo mismo, como Kapalabhati no es así. Acentuamos la exhalación como esta. Y la inhalación pasa automáticamente, naturalmente. Pero la acentuación es en la exhalación en Kapalabhati, ¿ok? Es para sacar ama o toxinas de tus pulmones y todo tu sistema en realidad. Tiene muchos beneficios, muchos efectos Kapalabhati pranayama, ¿ok? Ya, entonces, tiene que explicar que tenemos que acentuar la exhalación y tiene que mostrar para los principiantes como, ¿cómo se dice? Like, when you exhale, you push in the belly. But how would you say that? Cuando uno exhala, empuja el ombligo hacia adentro. Sí. Como así, ¿ok? Y por eso usamos nuestras manos, para sentir esta sensación en el estómago, ¿ok? Hacemos 3 rondas de 36 veces. Porque 36, 3 veces es 108. Y 108 es un número sagrado en la tradición de yoga. Y por eso hacemos 108 veces o rondas de Kapalabhati en total, pero 3 rondas de 36. Al final de cada ronda es la parte complicada, porque hacemos 30, y puedes contar con tus dedos 36 veces, como la profesor. Al final de cada ronda es la parte complicada. Al final decimos, inhalamos, sube los hombros, realizamos Mula Bandha y Jalandhara Bandha. Mula Bandha es cuando es la contracción de esfínter. Jalandhara Bandha es esta banda mentón al pecho. Y el propósito de las bandas es para subir energía. Cuando subimos la energía hacia arriba, con Mula Bandha también hacemos Jalandhara Bandha para facilitar más fácilmente este movimiento hacia arriba en el Sushumna Nadi de la energía. Porque hay un ángulo aquí, ¿cierto? Porque hay una curva en tu Sushumna Nadi. Y por eso inclinamos nuestro mentón en Jalandhara Bandha para facilitar más el movimiento hacia arriba de prana. Y por eso subimos los hombros. Entonces sube los hombros, Jalandhara Bandha, mentón al pecho y Mula Bandha. Y mantenemos la respiración por no más que 10 segundos. No recomiendo más que 10 segundos porque nunca sabes si hay alguien en tu clase que tiene un problema con corazón o no sé. Entonces 10 segundos nomás, ¿ok? Y entonces inhalamos, sube los hombros,
Mula banda, Jalandhara banda. Mantenemos la respiración 10 segundos. Mientras estamos subiendo la energía en Sushumna Nadi. Subiendo. Sentimos esta sensación. Al final, sacamos las bandas y exhalamos otra vez la boca. Hacemos una flexión hacia adelante y mantenemos la respiración afuera por 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Después inhalamos en la nariz, lentamente subiendo. Y exhalamos. Y comenzamos, y pausamos por, no sé, 20 segundos después cada ronda para sentir los efectos. ¿Ok? Entonces no es, hacemos una ronda, inhalamos, exhalamos, próxima ronda. No. Cerrar los ojos, sentimos los efectos, no sé, 15 segundos, 20 segundos. Y después, próxima ronda de 36. Y cuando comenzamos una ronda, decimos, inhalamos completamente, exhalamos completamente, y ahora inhalamos con el estómago 3/4 lleno. Y ahora comenzamos. ¿Ok? Entonces, cada ronda tenemos que decir, inhalamos, exhalamos, inhala, estómago 3/4 lleno, y comenzamos. 36. Dice, última ronda. Ahora inhalamos. Mantenemos la respiración. Sube los hombros. Mula banda. Jalandhara banda. Sube la energía. Y exhalamos a través de la boca. Con flexión hacia adelante. Mantenemos la respiración afuera aquí. 10 segundos más o menos. Y inhalamos. Exhalamos. Y pasamos en el Parabhasta o estado de después pranayama, 15-20 segundos. Y próxima ronda. ¿Ya? Entonces vamos a practicar todos juntos ahora Kapalabhati. ¿Ya? Los 3 rondas. Sí. Which is the name of this state to enjoy the benefits? Ya, buena pregunta. Voy a escribir. Parabhasta. Parabhasta significa el estado después pranayama. Literalmente, o los efectos después. ¿Ya? Entonces, vamos a practicar Kapalabhati ahora. Todos juntos, ¿ya? Entonces, con una espalda recta. Inhalamos completamente. Exhalamos. Ponemos nuestras manos. Inhalamos con un estómago 3/4 lleno. Y comenzamos. Última ronda, inhalamos. Sube los hombros. Mula banda, contrae tu esfínter, Jalandhara banda, mentón al pecho, mantenemos la respiración y subimos el prana en el Sushumna Nadi. Subimos el prana. Y ahora exhalamos a través de la boca. Con flexión hacia adelante, mantenemos la respiración afuera. Inhalamos subiendo lentamente. Y exhalamos. Con ojos cerrados disfrutamos de los efectos después. Pranayama. Inhalamos completamente. Exhalamos. Inhalamos con el estómago 3/4 lleno. Y comenzamos segunda ronda.
Última ronda, inhalamos. Mantenemos respiración, sube los hombros, mula banda, jalandhara banda. Mantenemos la respiración, subimos la energía. Exhalamos. Mantenemos la respiración afuera. Inhalamos subiendo lentamente. Y exhalamos. Inhalamos. Exhalamos. Inhalamos con un estómago 3/4 lleno. Y comenzamos. Última ronda, inhalamos. Mantenemos la respiración, realizamos mula banda, jalandhara banda. Y subimos la energía hacia arriba, nuestra espina dorsal o Sushumna Nadi. Exhalamos. Sacamos las bandas, mantenemos la respiración afuera. Inhalamos subiendo lentamente. Y exhalamos. Y disfrutamos del parabhasta o estado después pranayama. Y observamos cambios sutiles en nuestro cuerpo sutil y mente. Ver al suelo. Abre los ojos lentamente. Si una persona tiene problema con presión arterial, problema de corazón, para las mujeres, ¿cómo se llama? ¿Embarazadas? No recomiendo Kapalabhati. Cuando estás enfermo o enferma, no recomiendo pranayama, nada. Estás resfriado, no hace pranayama. Estás enfermo del estómago, tiene un virus, bacteria, no recomiendo pranayama. Porque tu cuerpo en este momento necesita toda esta prana para sanar.